sunduğumuz bilgisayar hizmetleri, bilgisayar tamir, laptop onarım, Milton Keynes ve çevresi destek ve bakım ve yönetilen bulut hizmetleri destekler. Hakkımızda daha fazla bilgi lütfen devam edin. Biz de hemen her türlü bilgisayar onarım, dizüstü ekran değiştirme, yazılım, sabit disk hatası yükleme ve kaldırma, virüs/malware üzerinde alır. Bize ve küçük işletme dünyanın çok önemlidir bilgisayar sistemleri korumak için destek. Lütfen kaydetmek ve ihtiyaçlarınızı bizimle irtibata geçerek çalışmak. Biz gibi barındırılan XPG, Office 365, yönetilen bulut hizmetleri ev sahipliği yaptığı yedekleme sağlar ve internet security. Bizim hizmet alan daha yakın bir ilişki ve hiçbir sorunları kullanılabilirlik, daha iyi acil tepki süresi ve sözlü yerel işletme hizmet modeli sunmamızı sağlar. Buckinghamshire içinde tuttum. Bize iş ve sizi tanımak için istekli vardır, hakkında iyi bak. Biz High Street, Stone Stratford, Milton Keynes, Buckinghamshire MK 11 ad bulunmaktadır. Biz bilişim alanında 15 yıl veya daha uzun, daha geç yere ana cadde hizmet bir aile şirketi olarak genç bir yaş ve şimdi uzun yıllar bir bilgisayar Amstrad TBM 464 aldıktan sonra bilgisayarlar bir ilgi var bir bağımsız araba şirketi olarak evden. Biz hakkında bilgi isteklerini ve ihtiyaçlarını sohbet etmek, mutlu olacak ve mutlu değerlendirmek için ücretsiz ziyareti sağlamak, şirket sonra oradan gerekir çözümler ve öneriler. Milton Keynes 01908990220 bize veya info@2upc.joy.uk e-posta